King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting maina kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. Sang Birhen Maria. Bla, ani ke makasiklod karing kekang bitis, daraun mi la ding kekaming pusu, ding kekeng lugud, ing sablang pigampan mi't ikasulung king kekeng katawan at ikaligtas king kekaming kaladua. Yampang mi keka ing ikakayap na ding kekeng pamilya, ing ikaswerti ning kekaming balen. Malingap mu ke sang e pabren, o mapagmalang Birhen, nune ikabus mu kami king sablang e mayap. Pakayapan mu ing kalipitan mi, bendisyunan mu ing dapat mi, at katmuan mu ke karing grasya mu't kabanalan. O kapilan man Birhen, kapilan man Indung kakayap-kayapan a Maria. Panalangin king katlung aldo. O malingap ning Indung Birhen Maria ning Medalya Milagrosa, palsintan da kang laus a laus king pusu mi. Pasalamatan da ka uli ning pusu mung indu. Alang patugut manintun paralan ba kaming mikabus, ipanabang mu sa kekami ing mabiasa keng magsantung mung magsantung keka, ya nasa. Mipuri ya ing Dios. Mipuri ya ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ya i Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri ya ing lagyu nang Jesus. Mipuri ya ing lagyu nang Jesus. Mipuri ya ing pusu nang kakamal-kamalan. Mipuri ya ing pusu nang kakamal-kamalan. Mipuri ya ing daya nang kasantu-santusan. Mipuri ya ing daya nang kasantu-santusan. Mipuri ya i Jesucristo king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ya i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ya ing e mu nanu degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ya ing e mu nanu degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ya ing mapalad at e memusingan nang pangakagli. Mipuri ya ing mapalad at e memusingan nang pangakagli. Mipuri ing maligayang pangauli na banua. Mipuri ya ing maligaya nang pangadala banua kaladwa't katawan. Mipuri ya ing lagyu nang Maria, Birhen ampon Indu. Mipuri ya ing lagyu nang Maria, Birhen ampon Indu. Mipuri ya ing kalinis-linisan a esposo ning Birhen Maria, ing maligayang San Jose. Mipuri ya ing kalinis-linisan a esposo nang Maria, kalinis-linisan a Jose. Mipuri ya ing Dios karing keyang angeles ampon santos. Mipuri ya ing Dios karing keyang angeles ampon santos. O Indu ning kayumu-yumun a lugud, kalinis-linisan a Birhen Maria, uli ning kekang medalya milagrosa, dening kekeng pusu, king sinta na ning Dios, dekayanan mu la. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. O matatag dang santungan ding makasalanan, mayupayang Birhen Maria, uli ning kekang medalya milagrosa, e mabilang-bilang a grasya, karing keka papayampun ing pepanabang mu karela. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. O pasbul ning banua, kawagas-wagasan a Birhen Maria, uli ning kekang medalya milagrosa, pilan la ngeni, king pamamilatan mu, ding mikalmang minuli king alang anggang ligaya. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. O Maria, pengagling alang ditman king kasalanan, ipanalangin mu ke ikeng keka magsakdal. Manalangin tamu. Ginu ming Jesucristo, birian mu ing parangalan me ing kekang Indu, ing kalinis-linisan a Birhen Maria, pauli ra ding e mabilang-bilang a milagro, daptan mu sa king uli ning alang angkupas mung pamagsakdal kaya, apakirasan mi ing kanuanan a alang angga ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan. Iyabe tala pu karing kekatamung panalangin para king kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki kambe ding karelang pamilya. Teresita Estrella, Between family, Sikat and Almario family, Zeng Ocampo, Hannah Claire Samonte, Faustino Roque family, Sikat Almario family, Rico David, Romualdo Regala, Abelina Salonga, Valentina Maria Teresa Gilbert Kiambao, Dulay Gosum family, Kenneth and Annie Tumbukon, Jonel and Cherry Dakutanan, Felix and Ellie Dizon, Feli Iyamizu, Yoli Churubuku, Patricia Icoma, Joan Fusuku, Judy Simeon, Jimmy Dizon, Manuel Epipania, Doc Mike, Lisa, Marvin, and Cherry Dakutanan, Michael and Prince Tamondong, Juanito, Jaime, John John, Jolly, Javier David, Melchor, Clarita, Ryan and Mau David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Eric Deyuch, Santiago Tantenco, Victor and Vency David, Santiago family, Pangan family, Paharin family, Pineda Kapati family, Aida Kiambao, Honorata, Michael Sason, Nino and Michelle and Elaine Esguerra, Al and Lisel Bitug, Mai and Ivy Fatima Bitug, Ivy Fatima Bitug, Eric and Joy Carlos, Ahens Josming and Jace Joseph Carlos, Ala Faith and Amelia Hope Bitug, Edgar and Reina Parbo, Joshua and Salm and Colin Parbo, Rodolfo and Rosario de la Cruz, Remy Alf Otto Buvic, Morten and Christina Alborsen, Harvey and Jean and Keisha de la Cruz, Raul and Lucy Castro, Pedring and Josie Serrano, Willie and Baby Layug, Valencia family, Gosum and Bitug family, Children of Mary, Mrs. Juanita Jose, Alma and Ricardo Bitug, Kerwin and Fresniosa, Mario and Maria Fe Garcia, wedding anniversary, Legion of Mary Junior and Senior, El Shaddai, Mario and Maria Fe Garcia, Dimas and Manyalak family, Francis de Lara, ding devotion ning Birhen Milagrosa, Zenaida and Emerito David, Shane Manabat, Emerson and Ken May David, Eugene Castro, Susing and Meli Soriano, Chani and Juanita Manyalak, Roque Gomez family, Narding and Trising Bautista, Peter and Nena Kayanan, Tobal and Lisel Kayanan, Tony and Annette Kayanan, JC Faith Kayanan, Jenny and Denden Obedicto, Edward and Jacqueline Bautista, Pablo and Reynalda Giao, Cons and Bless Apirwar. Birthday da ri Tricia Gaily Manlutak, John Linel Soriano, Reni Nasik, Arninio Guanlao, Renato Victoria, Catalina Victoria. Para king makapasubaling kayadwanan da di Arlene Claire Sebastian, Franz Aldrin, Nina Arian and Yel, Joshua Sebastian, Dewey and Irene Remedios Venus, Dedrick, Chris and Lisa Pineda, Christina David, Risa Aguila, George and Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Joseph and Maria Hazel, EJ Valentino, Joe Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike Melody, Gabriel and Michaela Yang, Brian Datu, Erickson Ramos, Eliser Ramos, Eloisa Alvarez, Ocampo family, Stephanie Marie Ebuen, Mia Gazelle Cortez, Paul Vincent David, Louis Martin David, Red and Janice David, Joydes and Baby David, Elmer and Cherry Ocampo, Laksamana family, Orlando Kulala, Paul Wadman, Boyet, Roderick and Rexen David, Tony and Marilu Rason, Dante and Lani Serrano, Pineda Kapati family, Aida Kiambao, Maria Ruby, Lisa de Mesa, Nelson and Arlene David, Anthony and Marilu Rason, Edwin and Maricar Aguilar, Estela Marie Ocampo, Marilu Serrano, JR and Jason Chua, JR and Jonah Cancio, Janus Richard Cancio, Evangeline Valencia, Ian Benedicto Soto, Marie Bernadette Soto, Arnie and Jessica Parico, Crisanto, Briley and Jambo Parico, Parico family, Lucina Taruk, Ruth Ann Leocris Manlutak, Ricarita Regala, Cathy and Jesse, Jade Charm, MJ Junjun, Manlulu family, pamilya nang Apung Ading, Arcel and Shangri-La Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Francilin Gilas, Rosely Domingo, Dennis Kayanan, Roniel and Leiner Bitug, Alfredo Kayanan Jr., John Alfred Kayanan, Jefferson Rabadon, Romeo and Tess Lasco, John Mark and Francis Lasco, April John Marini Kayanan, Asmin and Ethan Mineves, Beth and Evet, Mercy and Ian Lasco, Minerva Bisda, Concepcion, Charmaine and Clarissa Maria Bisda, Ronilo and Jenny Bisda, Cecilia Cruz, Leo Campo, AC Soriano, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Reyne Ancisieta Halili, Ralph and Gabriel and Ralph Gian Sapnu, Romnico and Erlinda Halili, Magtuloy family, Nora, Red, Louie, Sherwin, and Marie Manlulu, Diosdado Rodolfo Cuenco, Celedonia and Visel Borlongan, Stephen David, Pablito Gatus, Faustino David, Linda Alipio, Alpi and Jesus Regala, RC and Jeng Castro. Para king malagwa rang kapaldanan di Apung Ustag Wanlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Bart Lim, Behata Caninero, Benedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gosum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Lai Salas, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Heidi Robinson, Kate Villa, Florencio Lozano, Lota Salenga, Estrelita Soriano, Priscilla Aguilar, Andrea David, Consuelo Mendoza, Princess Serrano, Teresita Culala, Orit Ofstain, Leonelo Venceslay, Gerodana Miesetti, Luz Culala, Mercel Cuenco, Nancy Purigay, Lita Manarang, Juliet Mercado, Zenaida Magpayo, Wenceslao Caninero, Helen Romero, Francel Santiago, Florencio Lozano, Lota Salenga, Linda and Pedro David, Ben and Victor Lagman, Estrelita Soriano, Danilo Dizon, Romeo Bitug, Amado Ramos, Ricky Lusung, Nicaela Teresa Castro, Richie Rivera, Asinta Santiago, Teresita Mendoza, Danilo Dionisio, Connie Esguerra, Desmond Malik, Angelina Nicolas, Melinda Sambili, Marlene Ocampo, Juanita Mañalac, Almira Beron Navarro, Dominga Barbo, Ernesto Mendoza, Romeo Cancio, Eufrasia Valencia, Romeo Datu, Analisa Bitug, Ising Romero, Crisanto, Leonor Domingo, Dionisio Cuenco, Salvador Miña, Francis and Minerva, Jomar Kiambao, Delfin, Nonoy Evangelista, Edna Alonso, Edgar Garcia, Marcela Gamboa, Arsenia Inco, Felix Dizon, Gloria Dizon, Reina Angelita Halili, Teresita Culala, Epifania Liangco, Melchor, John John, and Reynaldo Giao David, Alfie and Jesus Regala, Aguedo Sahagun, Amado Laksa, Maribel San Juan, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Eduardo and Alejandro Lopez. Para king kapayapan ding kaladua ra di Virgilio, Arnold, Lucila, Greg, Antonio, Rufino, Rita, Teofila, Conrado, Remedios, Albertina, Justin, Angel, Raquel, Domingo, Randy, Conrado, Ignacio, Modesta, Feliciano, Erlinda, Alexander, Teresita, Maria, Jesus, Belen, Silverio, Romeo, Valentino, Carol Ocampo, Felino, Father Leo Manalo, Hermogenes, Concepcion, Doctor Ignacio, Milagros, Nonatel, Lorenzo, Toti, Ruben, Berser Berdan, Ronel, Micaela, Barbara Ocampo, Miguel, Pasencia, Annie, John King, Corazon, Jerry, Cora, Humbilina, Ronnie, Pido, Jesse, Nuring, Among Popong, Dominga, Pedro, Ernesto, Catalina, Milagros, Zoilo, Catalina, Gregorio, Magdalena, Mylene, Berta, Marivic, Rowena, Leonardo, Crescencio, Feliciano, Modesta, Erlinda, Ignacio, Fernando, Francisco, Carlos, Charlie, Alfredo Senior, Maria, Catalina Senior, Heriberto Junior, Maria Olivia, Gregorio, Francisca, Eustaquio, Elena, Severina, Hilario, Virginia, Rebecca, Rosalina, Clemente, Sabina, Mariano, Miguel, Maria, Juliana, Monseñor Damaso Inco, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerciana, Jose, Apolinaria, Elena, Agrifina, Victor, Caridad, Segunda, Zedric, Marcial, Felisa, Romer, Dolores, Glenn, Cesar, Alvina, Camilla, Angel Ubri, Julius Cesar, Paul, Pedro, Petroquinia, Elias, Dolores, Elizabeth, Josefa, Policarpio, Belen, Roberto, Flora, Constancia, Quintin, Belenciana, Froilan, Quintin Junior, Roberto, Antonieta, Jesse, Reynaldo, Julio, Julia, Loreta, Rene, Angel, Amparo, Amilcar, Medalia, Valentina, Patricio, Pedro, Cecilia, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Benvenido, Melanio, Felicidad, Antonio, Florentino, Jacinto Junior, Felipe, Paul Christian, Philip Vincent, Angelo, Alexander, Arnold, Ernesto, Teodoro, Adoracion, Enriqueta, Lucila, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Jerome, Julian, Maria, Jose Senior, Isabel, Simeon, Lauriana, Abling, Victoria, Teofilo, Rodolfo, Christopher, Teresita, Jose, Eric, Gregoria, Arsenia, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Ernesto, Gertrudes, Celidonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Angela, Abelardo, Rolando, Abel Senior and Junior, Rosita, Rafi, Jocelyn, Ruperto, Ernesto, Grace, Gregorio, Maria, Carolina, Ruby, Roberto, Eliser, Donata, Felino, at ding mal dang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Potang datang ya ing Anak ning Tau, kambe ning maragul a upaya at kamalan, ing tula isang manatili kekayu ngan. At keka anti murin. Kapatad, kanini kekatang pamunobena king Milagrosang Maria, panalangin tamu na Nobyembre na ngeni at Disyembre na, sana maging maliwalas ne ing daratang tang Pasku, maging ne masyadung malungkut at masakit, at lalu na, e na kata sana dadalawan ning bagyu, ne? Anu karin, dakal ne sinirang balen, lugal, deng mekalabasan a bagyu. Panalangin tamu sana maging maliwalas na, tahimik na, at pleasant day, ne? Masanting aldo. Ikasakit ta, kapatad, ing kapanyasian, itamu ngan. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios Ibpang mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, king pangapatawad ning kasalanan tamu, dala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Dios Ibpa mi, ituru mu ke sanang lugud karing kalam a makapadurut kekami. Patibayan mu ing kasalpantayanan mi keka at idala mu sana ing kekeng kapanaligan king makapangaku nang kaganapan. Iti aduan mi keka king kapamilatan nang Jesucristo, Anak mu, a mabie at magari kambe mu, kambe ning Banal a Espiritu, metung mu king paka-Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kapayagan. Aku i Juan, ikit keng titipang ibat banua ing metung pang angel a ating maragul a kayupayan. Mesala king mabilug a yatu uli ning keyang kaningningan. Kilisak nang masikan, mibaksak ne ing pikabaluan a Babilonia. Tuknangan da nya mu ngeni ring demonyo, lugal ding mangarok a espiritu, at pugad ding mangarinat a makasumaming ayup. Kanita ing metung a mayupayang angel, dinamput yang batu a kalupa ning maragul a gilingan batu. Besibas ne iti king dayat malat at agna nang sinabi, "Makanyan yang mibaksak ing pikabaluan a siudad ning Babilonia, at e yu ne akit pasibayu, e yu na damdaman ing musika ring manigtigan alpa, ding musikong manigtigan plauta at trumpeta. E yu no akit pasibayu ring mangagaling a pangamat king nanumang obra, at e yu na damdaman ing inye ra ring gilingan. E na ka pasibayung miaslagan maski king metung mung sulu, e na maramdam ing tula ring kakasal. Uling meging mayupaya la king mabilug a yatu ring kekang komersyante at gewa mung kalulu ring sablang bansa king pamaglinglang mu." Kaybat na niti, dimdam ke ing balamu metung a siwala ra ding dakal a tau karing banua ngarang sasabi, "Mipuri ya ing Dios, ing kaligtasan, ligaya, at upaya, bukud mu king kekatang Dios, makatud at matulid ing keyang pamanatul. Inatulan ne ing kabalitan a babaing marok a minyira king yatu, king kapamilatan ning keyang pamakipangalugud. Perusan ne ning Dios, uling pete no ring talasuyu ning Ginu. Pasibayu, kilisak da, purien ya ing Dios, mukyat angga king alang angga, ing asuk ning masisilab a siudad a pikabaluan." At sinabi na kanaku ning angel, "Isulat mu iti, nuan la ring mekumbirang makipangan king kasal ning Kordero." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit at pakibat. Ing pakibat ta pu, nuan la ring mekumbirang makipangan king kasal ning Kordero. Nuan la ring mekumbirang makipangan king kasal ning Kordero. Dalitanan me ing Ginu, o meto yatu, king mitmung tula samban ya. Lumapit ko keya, kambe ring masayang dalit. Pakibat pu. Nuan la ring mekumbirang makipangan king kasal ning Kordero. Kilalanan yu king ing Ginu ya ing Dios, ya ing linalang kekatamu, at bandi na katamu. Itamu ing balayan na, at tupang papastulan na. Pakibat pu. Nuan la ring mekumbirang makipangan king kasal ning Kordero. Ding pasbul ning templo na, kekayu lang luban, kambe ning kapasalamatan, kekayu lang luban, at ding patsu na, kambe ning kapurian, pasalamatan ye at layun purian. Pakibat pu. Nuan la ring mekumbirang makipangan king kasal ning Kordero. Ing Ginu mayap ya, alang kayangganan ing lugud na, at tapat ya kapilan pa man. Pakibat pu. Nuan la ring mekumbirang makipangan king kasal ning Kordero. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka anti mu rin. Pamipasyag king Mayap a Balita agpang kang Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Jesus ngana karing keyang alagad, Potang akit yu neng kubkuban da ding sundalus ing Jerusalem, abalu yu king e lumuat balasak ne. Sukat lang tumakas karing bunduk ding atyu king Judea, at sukat lang mako ring manuknangan king siudad, at e na la sukat lungub pa karin king ding atyu king baryu. Uling deti ila ring aldo ning pamamarusa, ban matupad ing sablang sabian da na ring kasulatan. Maging makalunus la ring mabuktut at ding pasusu karing aldo reta, uling datang ing maragul nang mua ning Dios laban karing bansang ita. Mamate la ring mapilan king espada, at idala king antimong bihag ding aliwa karing sablang bansa. Damusakan de ring pagano ing Jerusalem, anggang e mapupus ing panaun a makatakda para karela. Mika ating palatandanan king aldo, king bulan at karing batuin. Ding bansa keti king yatu, mangagulu la, at malitu uli ning dayat balat at ning alun. Mabunsul la ring tau king takut at king pamisip da karing bage-bage mapalyari king yatu. Uling mayugun la at pilisyadalan ding planeta at ding aliwa pang bage king banua. King panaun a ita, akit ding daratang Anak ning Tau busal ning biga, kambe ning maragul a kayupayan at kamalan. Kabud magmula na lang mapalyari reting bage, tumula kayu, uling malapit na ing pangaligtas yu. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekatamung deboto ning Birhen Milagroso. Ne? Ya pa pu ing titulu ning tama, Birhen Milagroso. Aliwa ne man itang kaini, Miraculous Medal. Aliwa ne man ita. Ing lagyu namu ning Birhen tamu, Birhen Milagrosa. Birhen Milagrosa. So, mayap a bengi pasibayu kekayu ngan. Medyu balamu makatakut ya ing kekatang pamasa. Tungkul ya ketang pangitain ning nanu malyari. Pero atin namang assurance kekatamu, sabi ning Ginu, e ka ku mangatakutan. Ne? Atin pang gera, atin pang malasak king metung a balen, ne? Kubkuban de ring sundalus, milisya la ding batuin, ding planeta, ne? Mangabunsu la ring tau king takut. Atin makanyan. Actually, bali pu, king malilyari king kekatamung sitwasyun, nung mayna ka kasalpantayanan, mangatakutan ka. Uling deng daratang a bagyu, e la pu biru-biru, ne, magdala lang baha, magdala lang destruction, kasiran king metung a lugal, pati bie, mamate, mawala, ding tang Ulysses, ne? Alang kalagyung Ulysses kene, ne? O, itang dinatang a tagyung tauling bagyu, Ulysses, dakal la pung mengalumud, banda king Cagayan, at king Marikina, ding karelang bale, ding makalto, sister, bubungan na lang pu. Karakal dang rinescue king babo dang bubungan. At atin mengamate, mengatrap la king karelang bale uling mabilis. Kabud namu dinagul ing alun. At aliwa pa yan, atin pang tsunami. Ne? Dilanan na katamu naman ning Yolanda, retang talagang typhoon na talagang, Diyos ko, signal number 6, number 5. Talagang balamu jet la. Ne, ala lang itagan a makatalakad, kalupa ning milyari king Tacloban, king Leyte. Makatakut la. Pero, nanu la rin? Yan ba parusa la king Apung Ginu? Yan ba, kaila, patakutan na kata ning Apung Ginu? Deng malilyaring sitwasyun a makanyan, deng natural disaster a rin. Kabad, ali la pu. Nung ali ing Ginu, metung yang Dios a malugud. Dios yang e mamarusa. Dios yang mapamatawad. Dios yang maganaka. Ngunyan sinabi nang Jesus kekatamu, milako ne itang Dios kanitang mapamarusa, itang mapagbenggansa, itang mapamuksa. Bakit panilyari la reng bage ngeni? Bang kanita patibayan da katamu kasalpantayanan. Bang kanita surian na ning Apung Ginu nung makananu tamu katapat at maragul a kapanaligan kaya. Bali pu, keng COVID-19 a ini, metung ya pung maragul a pagsubuk kekatamu ini. At kaniti masubuk nung ing tau makananu ya katatag keng kapagsubukan. Alimbawa, itamu ne pu, dinatang ing COVID-19 a ini. Nanu ing tiru na kekatamu nini? Tiru na kekatamu na Nung atin kang kasalpantayanan, nung atin kang kapanaligan, maging relax ka mu, maging kalmante ka mu. Lawen yu rin king Amerika, uling karin, ditak na pu ing kasalpantayanan, halos dakal no pung anti-Christ, ne? Mapilan, mas dakal tamung relihiyoso karela king Amerika. Ne, nanu milyari king Amerika? Ala lang disiplina. Ne pu, e la pahalagan ing bie da. Dakal karela, alang disiplina, e la mag-mask, e la mag-face shield. Nanu pa yan, ara? Pilan no ngening meyawa king COVID-19 karin? 13 million. 13 million and counting. Dara la pa. Kekatamu, pilan na la? E balu. Papunta no pung, magit no pung 400,000. 420 something na la. Pero mababa ya. Nung ikumpara me, mababa ya. Kumpara me king 13 million. Ikatamu, atyu ta pa king 400,000. Mababa yang mababa. Ala ta pang milyon. Ne? Bakit? Uling ing Pilipinu, biyasa yang mag-adjust. Matatag ya king kapagsubukan. Uling atin yang kasalpantayanan king Apung Ginu. Ing kapagsubukan, kapatad, kalupa ning COVID-19 at aliwa pang bagyu, daratang la rin bang kanita, patatagan da katamu. Banta, evaluate deng kekatang kasalpantayanan king Apung Ginu. Ne? Kasi istung metung a tau ne pu, ala yang kasalpantayanan king Apung Ginu, nanu miral kaya? Takut, kaba, nerbyos. Pota mate king COVID, mate king takut, mate king nerbyos. Makanyan pu. Nya dakal la ring taung e bisang lalage, e bisang, "Ay, mate ku, mate ku." Mayawa ya kanu, ana. Tang, e bisang lulwal. Pero nung atin kang kasalpantayanan, ha, poprotektahan mu ing sarili mu, ala na mu muna paging taung mapangadi. Daig nang taung madasalin, ang taung, ano, yung nagpeprekosyon, yung naglalagay ng ano, ng face mask lang. Mas igit ya ing taung ating kasalpantayanan. Bakit pu? Uling ing taung ating kasalpantayanan, saupan neng lumaban keng pagsubuk, e pasambut. Lawen ye pu itang dati tamung obispo, arsobispo, ya pung Oscar Cruz, mete ne pu. Me COVID-19 ya pala. Nanu ing istorya na? Anyang lugub ya seminaryo, magpari ya, ngara ring kayang pengari, "E mu tutuluyan. Istung migpari ka, itakwil da ka. E da ka papagaral. E mu na ke tuturing pengari mu. E da na ka anak." Uling e de buring magpari. E la relihiyoso. Istung tiluy mu ing pamagpari mu, takwil da ka. E da na ka ituring anak. Balu pu, uling ini i Apung Oscar, atyu ing lugud na king Apung Ginu. Ing kasalpantayanan na maragul ya king Dios. Anggaman maragul ing pagsubuk, anggaman takwil de pa ding pengari na, ing gewa na, linub ya seminaryo. Ngana, e na ku paburen ning Apung Ginu. E na ku paburen ning Dios na uling buri na, uling balu na, maglingkud ku kaya. Uling balu na, maging pari na ku. Balu pu, anyang abalita na nitang metung a titu na, ing lugub ya seminaryo, ngana kaya, "Oscar, akung bala. Kung ayaw kang papag-aralin at ayaw kang magpari ng mamagulang mo, ako ang susuporta sa'yo. Marami kaming tutulong sa'yo." At tutu ita. Anggang meyari ya king pamagpari i Apung Oscar Cruz, e de sinuportan ding kayang pengari. Kapilan la, minta ring pengari na. Anyang ma-ordain ne. Anyang ma-ordain neng pari. Kanita la dinatang ding pengari na. Ngara siguru, ala na keng akarapat. Talagang buri na ning taung ini, ning anak a ini, magpari ya. Ot mekapagpari ya, Kasi ing kasalpantayanan na, sinopan neng labanan ning pagsubuk. Biru mung e da ka suporta ding pengari mu. Itakwil da ka, pero uling kasalpantayanan ya ing mumuna. E ya meging pari, na milyari kaya, meging pang obispo, meging yang arsobispo. Kulang na mu, meging kardinal ya pa. Ne pu. Yan ing istorya. Kasi man, ing pagsubuk, e ya parusa. E ya sumpa. Ing pagsubuk, anya dadalanan taya ban patibayan na ing kekatang kasalpantayanan. Ban ta ipakit ta king Apung Ginu na ing kasalpantayanan tamu maragul ya, malaga ya. Lord, e ku pu tatakut, uling balu ku kayabe da kayu. Agyang pung atin pung mangaragul a bagyu, agyang pung atin mangaragul a, atin pang ayun, uli pung ing kapanaligan ku mumuna ing dili, balu ku e mu ku paburen, protektahan mu ku. O yan ing tune sasalpantaya king Apung Ginu. Ne pu? At tandanan ta pu, ing kapagsubukan, metung ya naman bage ban ta patunayan tamu na itamu lulugud tamu. Ustung ing metung a tau, atin yang lugud king pusu na. Agyang masakit pa ing dadalanan na, agyang matalik, matindi pa ing pagsubuk, kayanan na, agyu na, pibatan na. O, ngana nitang metung a, tapung kaluguran kung talasawa. Among, ngana. Ninu ing problema mu king bie mu, aku? Tang maragul mung pagsubuk. Ninu ing maragul mung pagsubuk king bie mu, aku? Among, ing asawa ku pu. Ya pu ing pagsubuk ku, ngana. Pota pu kakakit ku ne, ma-stress na ku, Among. Abak pa pu maranun, maglutu ka. Under ya pu kasi, lalaki ya. Maglutu ka, maglaba ka. Kaya, takusa ya, takusa. Ne, sabi ku, "Mamu, maglambut ka. Makanyan ya pala ing asawa mu. Tang ma-stress ka kaya, mamroblema ka kaya. O, pibabatan me." Kaya na kanaku, "Among, buri me waring kawan yan," aku. "Among," ngana, "sadsad ku ne. Sadsad ku ne." So, buri sabian, sadsad ne, bakit? Uling kaluguran ne. Kaluguran ne. Agyang ne kaya, mamie yang problema kaya ing asawa na, e ne kakawan yan, uling kaluguran ne. Makanyan pu ita. Istung atin kang lugud, mibabata ka keng pagsubuk, agyu mu, alampasan mu. Pero nung e ka lulugud, e kalugud mu ing keka sarili, saglit sumuku ka. Ne? Ing metung a tatang, mag-obra ya keng abroad. Kabat keng abroad, daranup ka. Dakal, makaluban ding dakal a OFW, Diyos ko, maabusu la. Paranupan da la. Ala la mang entertainment, obra, obra, obra. Ne, Diyos ko, 24 hours. Kaya kutangan da, "Ot mibabata ka kanyan? Kasakit a sitwasyon. Ne? Malungkut ka, lalu ala, malaut ka ing pamilya mu, daranup ka. Ne, kaya mayabusu ka. O ba't rugu manatili kang king makanyan sitwasyon, king aliwang bansa?" Nanu ing pagibat na? "Kaluguran ku ding pamilya ku. Kaluguran ku ding pamilya ku. Nya anggang magkasakit ku, bat agyu ku. Uling manimuna ing lugud ku karing pamilya ku. E ku buring daranup. Susuportan ku la. E ku buring mipaburen. At kadua kanta na, kayabe ku naman ing Apung Ginu. Mangadi ku kaya. Mamaus ku kaya." Orian pu ring taung matatag, matibe. Bista man masakit, pero manatili lang matatag king bie da. Ne? So, dung bage. Nya maging matatag tamu king pagsubuk at kasakitan, lugud. Lugud king pusu, karing kaparang tau, karing pamilya. At kaybat, kasalpantayanan king Apung Ginu. Orian ding susi. Ne? Among, ika, e ka malungkut kanyan, biyuda ka. Ninu pung biyuda kekayu? O, biyuda na ka, e ka malungkut? Uli ne, "Among, ot malungkut ku pu. O, ba't makiasawa ku pa, ana? Kayabe ku ne, makadaun ne pu sarili ku king Apung Ginu. Kayabe ke pu ing Dios. Basta pu kayabe ke pu ing Dios, kontentu na aku, masaya ku pu. Anggang e ku pa makiasawa, okay na ku pu. O yan. O yan ing ating kasalpantayanan king Apung Ginu. Atin ala, agyu na. Ne? Aliwa itang, uling ala ing kasalpantayanan king Apung Ginu. Ay, e ku mabie nung alang babai. Ay, e ku mabie nung alang, ne? Makanyan. Ating tau makanyan, e. Itang uling ala nang kasalpantayanan, dakal a agyu. E da agyu. E la, e da kayanan, makanyan sitwasyun, ne? Nya pu, maragul a bage ing kasalpantayanan ta king Apung Ginu. Maragul ing lugud king Dios, karing kaparang tau, ban kanita matibe tamu. Uli ngana nang Jesus, bisa kang maging alagad ku, kalingwan me ing kekang sarili, pusanan me ing kekang krus, at tuki ka, kagulutan ku. Nanu ing buri sabian ning krus, sister? Nanu pung buri sabian ning krus? Krus, pagsubuk. Tingnan mu ing asawa mu. Among, ing asawa ku pu ing krus ku king bie ku. Sabian ing pagsubuk na. Ing babaero, ing buiset. Ninu pa, atsu na pu kayung bisyu. Ya pu ing krus ku king bie ku. Nya ing krus pu, pagsubuk. Kasakitan, e. Nya, istung atin tang kasalpantayanan king Apung Ginu, alampasan taya ing pagsubuk. At manatili tang matatag king kasalpantayanan tamu, akabyusan tamu. Anggang ing COVID-19 na yan, alampasan taya yan. Basta't ing kasalpantayanan ta king Apung Ginu, atsu ya. Datang ing panaun, e na ka mag-face mask. E na ka mag-face shield. Ala na kang face. Ay, wala na kang face. Ala na kang protection. Uling mikabyus tana. Datang ing oras a ita. Mangadi tamu mu king Apung Ginu. Itang kasalpantayanan tamu, papasag ta kaya. Talad tamu. Pamagkapatad, kambe nang Kristo atyu busal tamu, manalangin ta king malugud a Ibpa, ing lubus mayupayang Dios, ngatang sumabi, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ulitan taya. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king Papa, karing Obispo, Pari, Madre, pagdulapan da sanang mumuna ing bage kang Kristo at papanatilian manatili ring sabla king kasalpantayanan, kapanaligan at lugud, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing pamilya tang Kristiano, mibie-bie la sana king espiritu ning kasalpantayanan, kapanaligan at lugud, kagalangan at kayapan lub, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing laiko, ding e pari, dasan da sa at abayu ing makayaturang kaayusan ding bage-bage, kapamilatan ning espiritu ning ebanghelyu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Espiritung pagmisyon, makayambag ta sa king pamipabalu kang Kristo, at ayatad ing lugud ning Dios karing para tang tau, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king kapatad tang miyawan a bie, pakamalan tamung kapatad, mengabate king uli ning miyaliwang naturalesang kalamidad. Kalupa da miyalabasan a bagyu, at kaniting COVID-19 a ini, panalangin tamu na sana tagapanaw ning Dios king kareyang kayarian. Panalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Ibpa, yatyat me sa ing manyawad pung gamat king balayan mu, bara kang lubus apagdulapan king mabilug ming pusu at kapanaligan, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban kekatamung daun, matanggap ya pa ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, makapihu king lugud mu, kabang makatipun kami ban midaun karing kekeng ain, pabagbanan mu sa kabalatan ning pamagkalub mu kekami king bie mu, at kabalatan ning Eukaristia, patawaran mu sa ding kasalanan mi. Iti aduan mi king kabalatan Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu ding pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan tang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus a mayupaya. E mu kailangan ing kapurian a payabut mu keka, uling iti e makaragdag king galang mu. Ing yampang ming kapasalamatan keka, kalam ya ibat keka. King babie ming kapurian keka, ikami mu rin ing makinabang, at ikami mu rin susulung king kekang grasya, kabalatan ning pakamalan mung Anak. Uli na nita, kambe ring sablang koro ning angeles karing banal a tuknang, ngan ibibie kapurian keka. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli na nita pagparalampu mi, pabanalan mu reting ain king Espiritu mu, ban para kekami maging lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya kasulub midaun pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne iti karing kayang disipulos at ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Mayumu naman kabanting apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulos at ngana: Tanggapan ye iti kongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a midaun para patawad ning kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Pasiag taya ing misteryu ning kekatang kasalpantayanan. Ngeni ganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at panyubli ning Anak mu, daraun mi ing tinape ning bie, kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepanyatang mu kaming talarapan ban sumuyu keka. Pababa pagamuan kami sana misulu-sulu katamu dang Kristo, tipunan na kami king metung ing banal mung Espiritu. Ganan mi ing Ibpa at Iglesia, makalaganap metung yatu. Ban mi pikilugud kambe ning kekaming Papa, i Francisco, Obispo Florentino, ding pari at magpari, kekaming Archdiocese. Ganan mu ring kapatad mi pepaynayan ban subli ding sablang miyaw na bie, tagapan mu sana maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu keng karapat-dapat magkamit king bie alang angga, kayabe nang Maria, Birhen Indu ning Dios, ding apostoles, sablang santos, at tinupad mu kaburian kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kaulatan nang Jesucristong Anak mu. King kaulatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kambe ning Espiritung Banal, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Maus tang manalangin pa, king manang tiru na kekatamu ning Ginu tang Jesucristo. Ikabus mu kami king sablang marok, balu ing pagalub kapayapan panaun mi, ban kasaupan ning kekang pakalulu, parati mikabus king kasalanan mi sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kami migaya kapanaligan, parati Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. Ing lugud, kapayapan nang Kristo, isamantabi at manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Ibie tayu at pakit tayu ing lugud, kapayapan nang Kristo, karing kayabe tamu. Kapayapan. Peace be with you, peace, peace. Kapatad, o ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a minawang king bie na, uling lugud na kekatamu. Nuan tamung mayaus masanmetung king malalapunan. Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ne ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya ning Ginu tang Jesucristo, idala na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Talakad tamu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, nung makananu meng pagkalub kekami ing katawan at daya ning Anak mu, makanyan mu kami naman sanang patnubayan king Espiritu mu, ban aparangalan da ka, e mu karing labi mi, nune antimurin king pamibibie mi, ba keng milub king kayarian mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ing banal a Eukaristia daun tane, mikakalugud ta king Ginu. Salamat king Dios. Good evening po, mayap a bengi kekayu ngan. Good evening. Mayap a bengi mu naman po. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung ulaga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu, king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal, ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.